la fontaine du cimetière. À la morne chartreuse, entre des murs de pierre, en place de jardin, l'on voit un cimetière. Un cimetière nu comme un sillon fauché, sans croix, sans monument, sans tertre qui se hausse. L'oubli couvre le nom, l'herbe couvre la fosse. La mère ignorerait où son fils est couché. La végétation maladive du cloître, seule sur ce terrain peuvent germer et croître, dans l'humidité froide à l'ombre des longs murs. Les morts abandonnés, douces consolatrices, les fleurs n'oseraient pas incliner leur calice sur le vague tombeau de ces dormeurs obscurs. Au milieu du cyprès, la noire verdure profile tristement leur silhouette dure. Long soupir de feuillage élancé vers les cieux, pendant que du bassin d'une avare fontaine tombe en frange et file une nappe incertaine, comme des pleurs furtifs qui débordent des yeux. Par les saints ossements des vieux moines filtrés, l'eau coule à flot si clair dans la vasque éplorée. Pour en boire un peu, je m'approchais du bord. Le cristal glacé, quand je trempais ma lèvre, je me sentis saisi par un frisson de fièvre. Cette eau de diamant avait un goût de mort.